Ҫӗршыври вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, Раҫҫейре пурӗ 26 пин ытла ял шкулӗ. Вӗсенче 3 миллион ытла ача вӗренет. 500 пине яхӑн педагог ӗҫлет. Урӑхла каласан, кашни иккӗмӗш шкул ачипе кашни иккӗмӗш педагог ялта. Вӗрентӳ тытӑмне лайӑхлатмалли майсене Пӗтӗм Раҫҫейри ял учителӗсен виҫҫӗмӗш съезчӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал вӑл Шупашкарта иртрӗ. Республика 62 регионтан 500 ытла делегата йышӑнчӗ. Ҫавӑн пекех унта Раҫҫей вӗрентӳ министрӗ Ольга Васильева та килсе ҫитрӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри ял учителӗсен съездне Чӑваш Енре ирттерме ахальтен суйласа илмен. Регионта инфратытӑм ӑнӑҫлӑ аталанать. Чӑваш Енре ҫулсерен ҫӗнӗ шкулсемпе ача сачӗсем хута каяҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсенче республикӑра 9 ҫӗнӗ шкул ҫӗкленӗ. 2025 ҫул тӗлне 32 шкул юсама тата ҫӗнӗрен тума тӗллев лартнӑ. Тепӗр 4-5 ҫултан шкулсенче ачасене иккӗмӗш сменӑпа вӗрентессине пуҫӗпех пӗтермелле, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Енри шкулсем ҫӗршыври чи лайӑх 200-500 шкулсен шутне кӗни те пысӑк ҫитӗнӳ. Ӑсти епле, ӗҫӗ те ҫапла теҫҫӗ халӑхра. Шкул ачисем Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурссенче те мала тухаҫҫӗ. Патшалӑх вӗрентекенсене пур енлӗн пулӑшать. Чи ӑста педагогсем республика Пуҫлӑхӗн ятарлӑ грантне илеҫҫӗ. Чӑваш Енре спорта аталантарассине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Юлашки 3 ҫулта пӗтӗмпе 100 спортзала юсаса ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Малашне тӗнче ҫӗршыв шайӗнче ӑмӑртусенче палӑрнӑ спортсменсем ытларах пуласса шанас килет. Съездра ҫӗршыври вӗрентӳ министрӗ Ольга Васильева тухса калаҫнине пурте тимлӗ итлерӗҫ. Вӑл чылай ҫӗнӗлӗхпе паллаштарчӗ. Вӗрентӳ министрӗн шучӗпе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне парас йӗрке малашне ҫӗнӗлле пулӗ. Ҫитес вӑхӑтра тест пайӗнчи хӑнӑхтарусене чакарӗҫ. Экзаменсене урок вӑхӑтӗнче хатӗрленмелле. Занятисем хыҫҫӑн ачасен кружоксене ҫӳремелле, тӗрлӗ енлӗ аталанмалла. Малашне шкул тата вӗрентекен ӗҫӗпе ӑсталӑх пайне патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн кӑтартӑвӗпе кӑна хакламалла мар. Ҫӗршывра пуҫламӑш классем валли тӑватҫӗр яхӑн вӗренӳ пособийӗ кӑларнӑ. Анчах та чи тивӗҫлисем икӗ-виҫӗ кӗнеке ҫеҫ. Вӗсене суйласа илсе ҫӗршыври пуҫламӑш классенче вӗренекенсем валли пӗрлехи вӗренӳ пособийӗ тума тӗллев лартатпӑр, терӗ Раҫҫейри вӗрентӳ министрӗ Ольга Васильева. Раҫҫей правительствин председателӗ Дмитрий Медведев хушӑвӗпе килӗшӳллӗн учительсен ӗҫ укҫин тӗп пайне 70% ҫитермелле. Хавхалантаракан пайӗ вара 30%-па танлашӗ. Ялсенче вӗрентекенсем ҫитменни пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Шкула ҫамрӑкрах, ҫамрӑк учительсем килсен лайӑх тесе шухӑшлатӑп. Анчах та учительсем мӗншӗн килмеҫҫӗ? Центрти шкул пулнӑ пирки те ҫавах та ҫуккӑ пирӗн. Шалу укҫи те пӗчӗкрех пирӗн, ҫитмест. Пурӑнма та эпир параймастпӑр жилье. Ҫавӑн пекех пирӗн ачасем ҫултан ҫул ӳссе пыраҫҫӗ, ача шучӗ. Пӗрремӗш классем эпир кӑҫал 4 класс уҫрӑмӑр. Кӗнекисем вара чӑваш издательстви кӑларнӑ кӗнекесем 4 ҫул каялла килнӗ пирки пирӗн ун чух 85 ача пулнӑ пуҫламӑш шкулта. Халӗ вара 100 ача. Пире кӗнекесем ҫитмеҫҫӗ. Ҫаплах юнашар шкулсенчен илме тивет. Чӑнах та ҫакӑн пек пысӑк форумсем, ҫакӑн пек ялта ӗҫлекен вӗрентекенсен съездне ирттерни кирлӗ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен эпир ытти регионти, хамӑр республикӑра ӗҫлесе пурӑнакан учительсен методикисемпе, вӗсем мӗн ӗҫлесе пурӑнаҫ, хӑйсен лайӑх енӗсене курса паллашма пултаратпӑр. Эпӗ хам Елчӗк шкулӗнче вӗрентетӗп физика предметне. Йывӑрлӑхӗсем пур тесе каласшӑн мар. Мӗн ҫӗнӗлӗх кӗрет, ҫӗнӗлӗхе кӗртсе пыма тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та пурнӑҫ уттинчен тӑрса юласшӑн мар. Ӗҫлемелли чылай. Ҫӗнӗлӗхсене ӑша хывас тесен вара пурин те тӑрӑшса ӗҫлемелле, палӑртрӗҫ съезда пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.